Jotuna lamsugo the secret life deri channel on singtini o video ni bisingtei tamo kongno sanai tong hamale video no paisa full naidi joto kaham hamya sawai manai tei buji manai singlai thanai salkisa sigang rogo kabang mano social media ni bisingtei nugo eba ke news rong ni bisingtei koktuma thumnai rong ni bisingtei kabang mano kereng jagao sing nugo Mwtai malayo Mwtai basa layo eba ke Mwtai ni bungai buagra hani koisigo eba ke sagno kotor ni wansugoi sagno Mwtai ni koisugoi wala lai ko banglai mani sing social media ni bising tei nogoi mankana lai thanai salkhe singaro abu bo obo haikino haino hai Facebook tei YouTube news kabangma social media o video kaisa black no viral no tomani nuka tangai hinke ha bisingo mukti mani eba ke Mwtai mano hanai belai kheno viral no tomani nukjagai tongka obno tino single sanai lai thanai salne haida thogai pokai khlaiei Mwtai hini sagno goisoi last wage hamri maya thogai chalak manjagai bat patong manjagai social media laisi mai sang ma haikedo te obo haidang no Simon ya abo jo sobai kena Simon sinai Bwswk Kubui Bwswk tatal hediba jeng tangi obo hai koksan manle singlai thangnai rogo nugo kabangma borok sak hamya ebake sak hamna hanei kabangma sori hamya osuk oborong no klangai thangai jetam Mwtai manai rong ni nok nukmo thangai naijagai nairiwik toni mani rok ebake obo haikino rang na harei tongmani rok jeta rogi naini rong no rang na harei norok ba okong no pogoi thanga ebake muitu maine dengmi tongka abule angbo Simon ya norok je tabuk display nogoi man kana obono nogoi norok muitu bo man kana agi jora lai thangnai rogo bo obo haike samung khlaikya ebake Bwswk samung kaham khlaiei ini Bwswk logi tongka abo joto norok social media ni bising tebong ni video ebake kotumaro bijagi tongmani rok nogoi man kana jeta borok soi Mwtai mannai de soi de abo norok video ni bising tino lai thangnai salogo na nogoi Simon bai kana ne khaklai sem obo haikino bosoro ekjon ke Mwtai mano nei Mwtai basao nei social media o bosoro ekjon ke nukjagi tongmani man nogoi tongmani nangsio yaba obno teile kabangma borok no puito khlai puito jawi thalai ma nogo abani yagulo olo ke tiruk jeta bini tomung chamung bobo hai Simon mani yagulo nge olo nge jeta thangnai rok no hamya samani bonogo tei kaham samani bonogo obno tei norok puito da khlai besajasa abo norok ni thaniwo komeni bisingtei sahor lai diteis komeni bisingtei sei sadi norok Bwswk puito khai Bwswk bilit khai single obono sanai video ni bisingte Mwtai si manong ningke tamle le nangta tal angsi kubui obo haike salai ba eba ke Mwtai manke angno Mwtai soi ani bisingte ni Mwtai samung khlai sinai ani bisingte ni dofa phiokjak sinai obo haikele ba haike kok salai tongba tei sagno buwa grahani ko simani rok lai thangnai video rok norok nugui mankana aborona ang joto mentions eba ke phunungnani thanglia norok nugui bo saimanjak no angkana hingke jeng obono sadai klaio omo boda obo heng tongkana abole jorano phaike Simon sinai Mwtai to ha bising to mukti to manini mankana phiaba tini baksa lugoro hingke baksa phat kino puito chalaiei rang gabang lai khurum lai tonglai mani sungnugo aroni bising tini o bororok hingke rang lamo income bo business o ngai thangmani nugo paithago hingke jeng obono sanai kaham hamya cheriawei haino langkano rang gabang boglai khurumlai tonghanke abo norok ni sagono bulungnai eba ke norok ni sagono dai tongnai abo borok ni sago kun bul tongla je borok nungse puito khlai thangun ke abo buibo nono sodonai hai diba kaham hamya cheria khonai nailedi Bwswk Kubui tatal awle je thangnai no Simon hai diba